Ini laptopnya baru benar-benar diberesinnya, dibersihin. Jadi tinggal di packing ya. Ya, jadi tinggal di packing ya. Ini detailnya, dilihat dulu ya detailnya. Ini detailnya. ThinkPad T410, keyboard semua normal ya, speaker normal, kamera di sininya di sebelah kiri, di belakang, di bagian belakang. Ini yang sebelah kanan yang cover sebenarnya nggak hilang. Ini tuh cover ini tuh, kata bapak kemarin bilang lupa nyimpan, tapi ada di rumah katanya gitu, tapi lupa nyimpan katanya. Itu ya. Sekarang kita coba buka YouTube. Ini udah connect wifi ya. Kita coba buka YouTube. Agak lambat komputer atau jaringan internetnya. Jaringan internet lambat. Musik coba. Musik. Mulai harimu dengan Nivea Men Deep Espresso Deo yang membuat wangi dan melindungi. Ini yang lagi viral katanya. Ini YouTube. Volume. Tombol mouse dia fungsi ya. Oke, apalagi Corel di sini udah ada. Kemarin aku install X7. Kita coba buka dulu. Bisa dibuka normal. Terus cek spesifikasinya. Ini Lenovo T410, jadi dia bisa pakai kartu ya, bisa pakai kartu buat jaringan internet. Dia bisa insert kartu. Dia spesifikasinya Intel Core i5 M520 2,40 GHz. Memorinya udah 8 GB. Untuk harddisknya
ini VGA onboard ya, VGA onboard Nvidia NFS 3100M 4GB. Nah untuk harddisknya, ini harddisk 2 keping harddisknya di dalam tuh. Jadi yang SSD itu yang drive C di 256GB. Nah yang ini nih drive C, sisanya ini dia drive D, dibagi 2 bagian kalau nggak salah yang drive D ini, sama folder system sama drive system gitu. Ini udah bersih, file udah bersih ya. Oh ini mah ini screen record. Ya jadi seperti itu ayah. Jadi seperti itu, nggak ada masalah. Kamera tadi belum dites, nggak tahu gimana nih cara tesnya. Kamera ini gitu, bukan kamera. Kamera privasi. Multi cam capture. Coba bisa nggak? Oh bisa nih, cuman gelap nih, mungkin karena backlight. Jadi dia ada ya kamera fungsi, kameranya fungsi. Oke, seperti itu untuk laptop ThinkPad Lenovo T410. Lenovo T410 udah upgrade memori RAM jadi 8GB, harddisk jadi ada 2, yang satu SSD merek Vygen sama Hitachi kalau nggak salah mereknya Hitachi, yang satu lagi mereknya Hitachi. Seperti itu, terima kasih.